Mayap a yabak pu kekayu ngan, siklaud tamu pu para king panalangin. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi lo ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate no karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing baligdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaumulung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu lo ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi lo ring sablang lilingap karing misalunan. Na sana pauli ning masabal mi at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alakas a Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Lukluk ta pu. Kaniting kapagmasusyan, pakiabe tala pu karing kekatamung panalangin ding kapagnasan da ring makatuki. Pasalamat da ri Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Mr. and Mrs. Angelita David. Special intention, Jo Rose Tolentino and family, Rosario Bondoc, kapayapan pilatan ning Russia at Ukraine, Louis Albert Amigo, birthday thanksgiving, Father Ferdinand Mangulabnan, George Pinlac, Leona Lising, Jennifer Brazil, para king speedy recovery nang Crismel de Alca, Rolly Bayot, at Jesus San Luis. Antimurin para karing kaladua king purgatorio, lalung-lalu na i Domingo Senior, Jose, Erlinda, Domingo Junior, Monsignor Felicito, Juanito, Monsignor Tans, Leticia, Reynaldo, Joseph, Felipa, Romeo, Pepito, Luis, David, Luisa, Marcelino, death anniversary, at Reynaldo II. Pakiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Balayan a talatuki, balayan a mituguran, balayan a inaus mu, balayan a pinili mu, balayan mu, O Ginu, keka nang pakayapan, kekang palabungan, kekang pabanalan, meyaus king bie pangipatutu, meyaus king bie pamanarap. O Ginu, balayan mu antabayanan, O Ginu, balayan mu papakuan. Balayan a talatuki, balayan a mituguran, balayan a inaus mu, balayan a pinili mu, balayan mu, O Ginu, keka nang pakayapan, kekang palabungan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a abak kekayu ngan pu. Mayap a abak pu, Among. Ba tang abe-abeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, sisian tala pa ngeni ring kasalanan tamu, at anyaran ta pa ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang misasadyang e pasabing kanwanan para karing pinili mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mituturu kekami king dalan painturu king Ibpa, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang susubu king kadalisayan ning kekaming kasalpantayanan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, dirinan mung inspirasyun ing sablang mayap at daralan mu king keyang kaganapan. Tairan mu sa ring tapat keka king pamaglakbe ra king dalan ning kaligtasan. Ding ginulut king sabla ban magsilbi keka. Tukian de sana i Kristo king espiritu ning kalukan at kapakumbaban. Parati ra ka sanang pagsilbian a ding kalupa rang tau. Iti ngan aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam ta pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pedro. Purian taya ing Dios, a Ibpa ning Ginu tang Jesucristo, pauli ning maragul nang pakalulu, pigkaluban na na katamung bayung bie, king kapamilatan ning pangasubli nang mebie kang Jesucristo. Iti ya ing mangatmung mabie kapanayan kekatamu, inya manaya tamung tanggap king e mu nanung kanwanan a sasadya ning Dios para karing keyang pinili. Sasadya na iti para kekayu karin banua, a nung nu e malyaring marunut o masira o kumupas. Makapanaya iti para kekayu. Ikong liligtas ning upaya ning Dios king kapamilatan ning kasalpantayanan, kabang paninayan yu itang kaligtasan a makasadyang mipakilala king kawakasan ning panaun. Sukat kayung tumula tungkul kaniti. Bista man king kasalukuyan, e yu alisya ing miyatdanan kayung lungkut king ditak a panaun, pauli ning miyayaliwang kapagsubukan a kekong daralanan. Deti miras la kekayu, ban masubuk king kadalisayan ning kekong kasalpantayanan. Agyang ing gintu a malyaring malaso, masusubuk pa naman king api. Makanyan mu naman ing kekong kasalpantayanan a maygit kamal king gintu. Kailangan masubuk ban kanita manatili. Kaybat nang mesubuk at saka manatili ing kasalpantayanan yu, kanita yu pa mu ayasahan ing magkamit kapurian, ligaya, at dangal king aldo a mipakilala ya i Jesucristo. Kaluguran ye, bista man e ye pa ikit, paniwalan ye i Jesucristo. Kaluguran ye, bista man e ye pa ikit, paniwalan ye, bista man king kasalukuyan e ye pa akakit. Inya mipamatulan kayu king maragul a makaligayang tula a e na alarawan ning amanu ning tau, uling kakamtan yu ing parasan ning kekayung kasalpantayanan. Iti ya't e aliwa, nune ing pangakabus ding kaladua yu. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu e ne kakalingwan kapilan man itang kasunduan na. Ing Ginu e ne kakalingwan kapilan man itang kasunduan na. King mabilug kung pusu, pasalamatan ke ing Ginu, king kapulungan ning keyang balayan. Ding dapat ning Ginu, tutu lang makapagmulala, pagnasan da lang pakaintindian, ding kareti maniwala. Ing Ginu e ne kakalingwan kapilan man itang kasunduan na. Pagkaluban na lang pamangan, ding makitakut keya, e ne kakalingwan kapilan man itang kasunduan na. Pepakit na king balayan na ing keyang upaya, pigkalub no karela ring gabun ding dayuan. Ing Ginu e ne kakalingwan kapilan man itang kasunduan na. Pigkalub na ing kaligtasan king keyang balayan, at karela ginawa yang alang anggang kasunduan. Banal ya at mayupaya ing keyang lagyu, purian ya kapilan pa man. Ing Ginu e ne kakalingwan kapilan man itang kasunduan na. Parangalan tayu pu ing Mayap a Balita. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ibuklat mu ring pusu mi, O Ginu, ban makiramdam masalese karing amanu ning Anak mu. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti murin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Inyang mamako ne Jesus, pupule yang linapit kaya ing metung a lalaki at kitang na, "Mayap a Maestro, nanu ing daptan ku ba kung kamtan ing bie alang angga?" Nganang mekibat Jesus, "Bakit ausan mu kung mayap? Alang mayap nune mu ing Dios. Balu mu ring kautusan, e ka makamate, e ka makipangalugud, e ka manako, e ka maglaram, e ka mamirait. Igalang me i tata mu ampo i ima mu." "Maestro," ngana ning lalaki, "ibat pa inyang anak ku, tiparan ku no reting kautusan." King mibmung lugud, linawe neng maratnang Jesus ing lalaki at ngana kaya, "Metung pang bage ing kulang keka. Muli ka, pisali mu ing sablang kayatinan mu, at ing abli ibie mu karing pakakalulu, at mikapibandian ka karing banua. Kaybat tuki ka kanaku." Inyang dimdam na ning lalaki iti, melulam ya lupa, at malungkut yang meko, uling tutu yang mabandi. Kanita, inarapan na lang Jesus ding alagad na at ngana karela, "Tutu ping masakit karing ating pibandian ing lungub king kayarian na ning Dios." At mebigla la ring alagad kareting amanu. Dapot ngana pang tinuglung pa king metung a, at ngana pang tinuglung karela, "Mas masakit pa king metung a kamelyu ing dumalan ya king busbus ning karayu. O mas mayan pa king metung a kamelyu ing dumalan ya king busbus ning karayum kesa king lungub ya ing metung a mabandi king kayarian na ning Dios." Lalu lang mipamulala ring alagad at mikukutnanan, "Nung makanyan, nining miligtas?" Linawe na lang maratnang Jesus at ngana karela, "Karing tau iti masakit mapalyari. Dapot king Dios, ali. Ing sabla, apapalyarian na ning Dios." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam ta pu king homilya. Mayap a abak pasibayu pu. Ninung pekamakabang bie kekatamu keni, i Apung Pising o i Apung Ruming? Pilan ne kasimba no i Apung Pising? 80, pilan na kayu pu? 83. Yan ang pekamatua kekatamu. Pota pung kaya kasi, potang kakarungut tala reng matua, ing kaya metung tamung akutang nanu sikretu da. Kaya sabian da naman mu, o, e la mamangan babi, mahilig la keng gule, makanyan, e. Pero e ke gana-gana makanta, atin ku pung kakuwentu mu nang matua, babing kakanan na, sisigarilyu ya pu, kinaba ya bie. Nya potang kaya grasya ing bie. Nung keng metung a banda, ingatan taya ing bie tamu. Balamu itamung mamahala, at itang magpakaba king bie tamu. Pero keng metung a banda, ing Dios pa rin yang tatalan king bie tamu. Uling ating tau nga sangkaingat, kasdan mu, maranun lang mamun king bie keti king yatu. Atin namang pabaya. Pero kakaba la bie, nya pinasasabi ra, masamang damu. Masamang damu, masamang kabayu ba ita, mahirap mamatay. Anya, keni akakit taya ing bie, grasya ing ibat king Dios, ne? At agyang magpamilit tamung bisang kumaba king bie, atyu pa rin king Dios, nung anggang kapilan ing ilambat tamu o isaguli tamu king bie keti king yatu. At agyang buri ta man ita, ing Dios, karin ya pa rin ing pasya. Dapat siyempre, ing kekatang papil karin, ingatan taya pa rin ing bie, uling itamu ing tagapanibala na king bieng penibala na kekatamu. Keng metung anggulu ngara, peparam ya ing bie kekatamu. So, samasan tayang ingatan ining peparam na. Nung buri na neng bawian, so, anytime. So, karin, ala tang akarapat kanta. Nya, pwede tamu nga sabing, ing Dios ya pa ring mikipasya nung anggang kapilan ta keti king yatu. E ta itatalnan ita. Iya ing kokontrol kanta. Pero liwa talaga dapat ing kekatang paninasan ing kumaba tamu bie. Uling like it or not, mamunta ngan keni. Tsaka, pilan mung banua ing makaba, 100 years, kakuyad na nita, kumpara mi keng metung a century. Makuyad ya ing bie keti king yatu. Inya, karin tamu mibubuklat kaisipan na e na telaga ning Dios ing manatili ta king yatu ngeni. Para kekatang Kristiano, at niyang telagang bie para kekatamu. At iti ya pin ing anyaranan ning kayanakan kening ebanghelyo, ing bieng alang angga. Itang bieng alang angga, para kekatamu, o ini sasadya ning Dios kekatamu, at itang pibale-bale a sasadya na king kayarian na. Nung nukarin ngana San Pablo, ala nang sasakit, ala nang mamate, nune bie maligaya at mapayapa kapilan man. Nya ini pu ing sukat tamung palaging pangadi. Ayan namang palaging pangadi tamu keng misa. Neng kaya pu mayari ing pangadi tamu, angga king idala mu kami king bie alang angga. E ta man pangadi, angga king pakaban mu kami bie. Ali man e. Angga king paras mu kami 200 years old. Ali, nune king bie alang angga. Nya ini pu ing kekatang kapaniwalan na, agyang pota pung pamendisyonan ku reng mete, pagmisa ku la. Maniwala ku ing mikit-ikit pasibayu, karakal ku na pu binendisyonan pegmisang mete, ku mang kakilala. Mas mapilan la reng kakilala ku, reng kaluguran, kamag-anak. Pero majority kareng pegmisa, ala kung kakilala. Pero ing potang pangadi ku la, ing atsu king isip ku, e ke man mikit misabi keni king yatu rening mangubie ngeni, asahan ku ing datang ing aldo, akit ku la. Uling maniwala ku king pangaku ning Dios a bie alang angga. Na ing kamatayan, pasbul ya mu king pamaglub kaniting bieng pangaku na. Na. Anya, ngeni pun pu, ne, kareng agyang kareng pung bibindisyunan ku. Ing usu na ngeni at pausung sasabian, e na bye-bye, e na goodbye. Nune, see you again. See you again. Uling ini ing kapaniwalan tamu, ing muli ta ngan karin, king sidya nang pibale-bale ning Dios. See you again. Agyang pu kekatamu keni, potang kai isipan ku kalungkut, mikawa-kawani tamu. Antimo aku, 6 years ku mu pu keni. 3 years na ku kanyan. Uling going 3 ne this kaya. Karakal ku pintalan parokya, makanyan mu naman, likwan ku la. Kaybat malagad mu na lang akit, nung kaya reng ala, e ku no ikit bitasan. Nya, I look forward to that day, potang mikit-ikit pasibayu. Na para kanaku, it will never happen king bie keti king yatu. Nune, ketang bie sidya na ning Dios, itang ala nang pamikawani, nune bie maligaya at mapayapa kapilan man king ligaya banua. Amen. Ngeni pu, kekatamu nang yatad king Ginu reng sabla tang kayadwanan, nga tamung makibat, Ginung mayupayang tutu, pakiramdaman mu kami. Ginung mayupayang tutu, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang pinili ning Dios, ban manimuna king keyang iglesia, iwaksi ra sana ing pibandian, at itagulaling ing kabilugan dang bie king pamanuki keya, ipanalangin ta king Ginu. Ginung mayupayang tutu, pakiramdaman mu kami. Para karing pamuntuk ning kekatang bansa, magobra la sana agpang king turu nang Kristo, ban ding taung karelang sasakupan, e la antiwaring daralan busbus ning karayum king aldo-aldo rang pamibiebie, ipanalangin ta king Ginu. Ginung mayupayang tutu, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang galame ning lipunan, kalingwan da pa sana ing pansarili rang kapakanan, mamintu karing utus ning Dios, at ipailalam ing karelang sarili king pamisanmetung at kaunlaran ning kekatang balen, ipanalangin ta king Ginu. Ginung mayupayang tutu, pakiramdaman mu kami. Para kekatang ngan makatipun keti, manalig ta sana king banal nang upaya ning Dios a magkalub kekatamu king sabla tang pamangailangan, ban makapabie tamung mitmung kabanalan, ipanalangin ta king Ginu. Ginung mayupayang tutu, pakiramdaman mu kami. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ipagkalub mu kekami, O Ginu, ring mangaragul at makapagmulalang kalam a pengaku mu, ban kapamilatan da alisyan ming ing mapanyirang pamitan ning laman, at akua ming mirakayanan king kekang kadiosan. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Yata pu makasadyang mag-offer, talakad tana pu. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan da reting ain, papagbanalan mu la ring kekang anak a makatipun ngeni keti king lagyu mu. Kapamilatan ning pamanupad da karing pangaku ra keka, parati ra ka sanang pagsilbian mitmung katapatan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kaya binayu mu ing sablang bage, at dininan mu keng dake king kaganapan na. Bisang Dios ya, linubas ne ing kayang sarili king kaligayan, at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad ne ing kapayapan king yatu. Uli nita, miparangalan ya babo ning sablang lelangan, at meging pagmulan na ning bie alang angga karing sablang susuyu kaya. Nya kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli ya, i Kristo datang ya, datang ya, datang ya, pasibayu. Inyang ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, lalu na deng talasuyu mung i Among Felicito at Padre Fernando, kambe da ri Pacifico, Elen, Eliza, at Eduardo. At ding aliwa pang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Mikakapatad ta ngan pu, masya ta ngan ing pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kordero ng Diyos. Kordero ning Dios, milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tang makakilala at makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka. Dapot ikes me ing amanu mu, kumayap na ku. Lumapit tana mu pu para king komunyon, e. Magkilat tang adua. Mantabe ku king bie mu Siklaud tamu pu para king panalangin, para king halalan. Manalangin tayo upang sa papalapit na pambansa at panlokal na halalan ay tunay na maghari ang kalooban ng Diyos na siyang gumagabay sa lahat ng bansa. Sama-sama nating idalangin, iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa pamimilit, pananakot, karahasan at terorismo. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa panloloko, pagsisinungaling, at pagbaluktot sa katotohanan. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa panunuhol, kasakiman, at sabuatan upang makapandaya. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa kawalang-muwang sa panlilinlang at makitid na pananaw. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa pagbabanta, pananakot, at lapastangang pananalita. Iligtas mo kami, Panginoon. Sama-sama nating idalangin, dinggin mo kami, Panginoon. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang aming budhi ang siyang gawing tunay na pamantayan. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang kabutihan ng nakakarami ang aming pinakamataas na layunin. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang dignidad ng tao ay palagi ang igalang. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang kapuspalad at mahihina ay pag-ukulan ng higit na pansin. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang pangangalaga sa kalikasan ay hindi ipagwalang-bahala. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang pagkakaisa ay magbigay daan sa landas ng kapayapaan at kaunlaran. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang banal na pagkatakot sa Diyos at pag-ibig sa kapwa ang maging gabay ng mga magnanais manungkulan sa pamahalaan. Dinggin mo kami, Panginoon. Manalangin tayo. Pastol ng aming kaluluwa at talapagligtas ng sanlibutan, ang politika ay iyong kaloob sa amin, isang paanyaya upang maglingkod sa iba at lumago sa kabanalan. Gabayan mo ang politika sa aming bansa, katulad ng paggabay mo sa amin. Nawa ang aming politikal na pakikilahok para sa mga botante at kandidato ay magdulot ng kaluwalhatian sa iyong mahal na ngalan at matulungan din kami yumabong sa kabutihan, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mikapuan kami king kekang grasya at mipasiknangan kapamilatan ning pamisulu-sulu mi king Eukaristia. Ike sanang kekang talasalpantaya, a pagnasan mung mitagulaling king obrang sekular, maging matatag ke sanang talapatutu ning kekang mayap a balita. Apapanatilian mi sana ing pangatsu ning Santa Iglesia at ing kayang pangimut king yatu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Paganaka mu pu, adwa la pu ring misa tamu bukas, ne? Ita pung alas 9, ing misa ning Holy Face, panimunan na pung Apo Setu, ne? Ibat itang 5:30 PM, yapin pu ing misa tamung makakayabing ing ritu ning pamanyilab kareng palaspas, para king abung magamit keng Miyerkules de Ceniza. Okay. Nya diyan pung simba na kung 9 o'clock, okay mung simba ku pang 5:30, ne? Sa ulit e ko may-overdose, ne, keng misa. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, nung meta na, luguran taya ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat at mayap a oras kekayu ngan pu.